Wesh la famille, ndabaramukije neza ko meze neza. Mwase Beria cha Mr Toke Toke. Welcome again muri Talk Talk, muri Toke Toke Toke. Toke, toke. So today we come back muri question piège. Yes, muri question piège. Tuba turimo agatego. Kwa kundi nyene tuza kuja mwibarabara, tubaze abantu batandukanye, turabe ama réaction yabo selon ico kibazo twababajije. So rero, wait. Aho rero narubwira ntiteguye. Be comfortable. Let's go. Bite? Ni sawa. Witwa? Pacifique. Nawe? Kevin. Nitwa Mariella. Wewe? Milicia. Nitwa Everiyeni n'amahoro. Okay. Kibazo mwanda kubaze. Niwa muririmbyi wa mbere ukunda ngaha mu Burundi? Ndakunda D1. She like all your body, she like all your body, feeling your love. She like all your body, Ni n'umubanyi wanje ngaha. Je mustar nkunda ni D1. she like all your body. D1. Ego. Wewe? Big Fizzo. Ni Satu. Nobody like you, nobody. Nawe? Ni Bface. B-Face on the floor. Yeah. Ni Bface. Okay, tukiri aho nyene. None mutubwira amazina yose kumushikiranje ugwaruka yitwa. Ah, je ntaryo nzi. Wapi. Wewe? Je naryo kweri ntavyo nzi. Surprise. Ntawe nzi ngene yitwa. Eh. Hapana. Ntawe nzi problema ntabesha. Aricyumvi? Oya. Weho? Ntawe nzi. Mu 1914 iyi ntambara isi yatangura, sivyo? Niwa yari umukuru w'igihugu wa mbere w'u Burundi. Cyprien Ntaryamira, je pense. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Je pense que Cyprien Ntaryamira siho narindi ntabyo nzi. Nivyo nibaza. Entre Micombero cyangwa Bagaza, ninde yari umukuru w'igihugu wa mbere w'u Burundi? Nibaza ko ari Micombero. Wewe? Bagaza. Yari Micombero. Jewe na je yari Bagaza. Mu mwaka w'1914. Yari Bagaza. Aho urishura kweri ko mu 1914 leta y'u Burundi ari bwabe. Uranwengeje oh. Na 14. Oya we. Yari bwabe. None mukuru w'igihugu cy'u Burundi wa mbere yari ndere? Wa mbere. Reka ndamwiyumvire. Yabaza ko hari hakiri ku bami. Nivyo nibaza. Aya, ahubwo hatwara abami. Je pense abami. Dice nyene. Arakandwemo dukine sivyo? Okay. Yego tubwira nk'indirimbo yo mustar wawe uzi, wemera iyo wowe uzi indirimbo y'ufana. Ni Kora Kora. Kora. Yes, ya Bface. Ya Bface. Indirimbo Satu Bimodoka. Indirimbo ya D1. Good morning love. Yes. Ya Fizzo. Ukunda? Gu. Gu yanje. Watekeye ijisho arirye. Uri mitiruha mukimbura ingonera. Wibuka ndaribahomora. Ikora tukagangura. Kigali ngarika n'inzara. Iko biri rukane kamuje gukora. Iko nibwo buriri iko bari bamurondera. Niko ndikora niko ndacekacura. Cyo kambora. Kabona cyo gakora mira. Ndamubaza nibuke mama uriko niki hora hora mwana hora hora nabone ko ndoca ibirenge mvuye mu Kanyosha ndarira kwa maguru. Yes. Good morning love. Molo. Kudusekana yela la la la. Yeah, gute. Te. Bize Jackson. Ayo we. Mukoroba. Good morning love. Yes. Love. Yes. Turirimba. Ase gute. Yes. Gute. The machine. I love you. Nwemere nukuri. I love you, you believe it. Sinobaho udahari. Uri guyanje. Turi kumwe filoke. Ndagushaka waiba masa. Yes. Uri guyanje. Yes. Turi kumwe filoke. Ndagushaka waiba masa. Allez, 1, 2, 3, peace out. Peace out. Peace out. Peace out.